بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله ولا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد خير البرية، وعلى آله وأصحابه وذريته ومن تبع هداه، أما بعد. Yang kita hormati dan kita cintai para habaib dan para alim ulama, para muhibbin, hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, puji syukur selalu kita haturkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada malam ini berkenan mengumpulkan kita di majelis yang penuh berkah dan rahmatnya ini. Salawat dan salam keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada seluruh keluarga, para sahabat, zuriat, dan pengikut beliau. Para muhibbin rahimakumullah, فإن قلت كيف يمكن الإنسان أن يصير بحيث لا يقع منه ذنب البتة من صغير أو كبير، كيف وأنبياء الله تعالى صلوات الله عليهم وسلامه الذين هم أشرف خلق الله سبحانه وتعالى قد اختلف فيهم أهل العلم، هل نالوا هذه الدرجة أم لا؟ Apabila engkau berkata atau bertanya, bagaimana mungkin seorang manusia bahwa jadilah dengan sekira-kira tidak jatuh daripadanya dosa sama sekali, daripada kecil atau besarnya? Bagaimana mungkin sedangkan para nabi yang mana mereka itu paling mulia makhluk Allah, sungguh berbeda pendapat pada mereka itu oleh ulama, adakah mereka itu mencapai akan ini derajat atau tidak? Dalam keterangan yang sebelumnya tentang rukun tubat, di antaranya adalah mencita-cita tidak akan melakukan dosa lagi. Nah, itu salah satu rukun tubat. Di samping menyesal, berhenti, dan mencita-cita kada akan berbuat dosa lagi. Lalu pertanyaannya, apakah mungkin seseorang itu tidak akan berbuat dosa? Nah, kalaunya mungkin, ya kada jadi masalah. Kalau kada mungkin, buat apa mencita-cita yang tidak mungkin? Nah. Tobat sebagian dari rukunnya adalah mencita-cita tidak akan berbuat dosa lagi. Lalu pertanyaannya, apakah seseorang tu mungkin kada berbuat dosa lagi? Kalaunya kada mungkin, buat apa bercita-cita? Nah, فاعلم أن هذا أمر ممكن غير مستحيل ثم هو هين والله يختص برحمته من يشاء. Ketahuilah bahwa ini perkara yang mungkin. Seseorang tidak akan berdosa, tidak akan berbuat dosa lagi. Inya bercita-cita, berjanji kada akan berbuat dosa lagi. Apakah bisa kada berbuat dosa lagi? Bisa. Nah, mungkin. Kada mustahil itu. Dan itu mudah. Allah mengkhususkan dengan rahmatnya orang yang Allah kehendaki. Nah, jadi bisa haja terjadi seseorang itu begitu dia bertobat, dia tidak akan melakukan dosa lagi selama-lamanya. Itu mungkin dan itu mudah kalau Allah hendak memberikan keistimewaan kepada orang itu. Summa min syartit taubati an la yata'ammada dzanban. Kemudian dari syarat tubat itu bahwa dia tidak menyengaja dosa. Fa amma in waqa'a minhu bisahwin aw khata' fahuwa ma'fuwun anhu bifadlillahi ta'ala. Jadi artinya mencita-cita kada akan berbuat dosa lagi. Bercita-cita kada akan menyengaja, merencana berbuat dosa. Adapun apabila terjadi dosa itu daripadanya dengan sebab lupa atau tersalah, maka itu dimaafkan daripadanya dengan anugerah Allah Ta'ala. Perbuatan maksiat itu menjadi dosa itu apabila disengaja, direncana. Nah, apabila itu perbuatan maksiat tadi diperbuat dengan sebab lupa atau tersalah, maka itu dimaafkan. Dimaafkan. Di rumahnya misalnya ada arak, ada banyu biasa. Nah, inya kada menyangka bahwa di botol ini arak. Dikiranya banyu putih, diambilnya minum, sekalinya arak. Nah, tersalah. Nah, apakah itu berdosa? Nah, itu dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadza hayyinun ala man waffaqahullahu ta'ala, dan ini adalah perkara yang mudah atas orang yang diberikan Allah taufik kepadanya. Para muhibbin rahimakumullah. Jadi bujur aja, kada salah kalau kita bercita-cita kada hendak lagi kembali berbuat dosa. Karena itu mungkin bisa haja seseorang itu kada akan jatuh dalam dosa lagi. Fa in qulta innama yamna'uni minat taubati anni a'lamu min nafsi anni a'udu ila dzambi wala asbutu ala taubah, fala faidata fi dzalik. Apabila engkau berkata, hanya saja mencegah akan aku dari tobat, aku mengetahui dari diriku bahwa aku bakal kembali kepada dosa dan aku tidak bisa tetap atas tobat, maka tidak ada gunanya pada yang demikian. Ini orang maulah alasan kada batubat. Aku kada kawa lagi batubat ni nah. Kenapa kada kawa? Karena isuk bakal tagawi pulang dosa itu. Jadi aku kada kawa tubat dulu. Misalnya ada perbuatan maksiat, ada satu perkara yang dilarang Tuhan, aku kada kawa tubat nitu. Sebabnya isuk kena aku pasti pulang tagawi. Jadi kada ada gunanya mun aku tubat. Nah, bila ada dalam hati kita pikiran demikian, dalam hati ada timbul geritik nang macam itu, fa'lam anna hadza min ghururi syaitan, ketahuilah bahwa ini merupakan tipu daya syaitan itu. Itu syaitan manipu. Contohnya, laki-laki misal memakai pakaian yang diharamkan Allah, memakai pakaian yang diharamkan Allah. Aku kada kawa tubat memakai pakaian nang haram ini. Mun aku tubat jua isuk tapakai pulang. Nah, Jadi apa gunanya aku batubat? Soalnya isuk kena bakal tabulik pulang, kadada artinya tubat. Nah, bila dalam hati ada macam itu, itu tipuan syaitan. Tipuan syaitan. Wa min aina laka hadzal ilmu? Di mana ikam tahu? Dari mana engkau tahu bahwa engkau isuk akan kembali melakukan dosa itu? Di mana tahunya? Mun aku tubat hari ini, isuk kena tabulik pulang. Di mana tahu pada isuk tabulik pulang? Isuk masih perkara nang belum ada. Isuk masih perkara gaib. Di mana tahunya kita lawan yang gaib? Nah, jadi wa min aina laka hadzal ilm, dari mana bagi engkau ini mengetahui? Fa asa an tamuta taiba qabla an ta'uda ila dzambi, maka barangkali bahwa engkau mati dalam keadaan tobat sebelum engkau kembali kepada dosa. Isuk tu jangan dipikirakan. Yang penting hari ini, sore ini, aku tobat, kada handak lagi memakai pakaian nang dilarang Allah. Urusan isuk itu urusan Allah Ta'ala. Pokoknya mulai saat ini aku sudah tobat, kada akan lagi memakai itu. Nah, barangkali malam ini inya mati, maka mati dalam keadaan tobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi jangan menyangka buruk bedahulu isuk hari itu, jangan menyangka buruk bedahulu. Wa ammal khaufu minal audi fa alaikal azmu wassidqu fi dzalik wa alaihil itmam. Adapun takut daripada kembali, mun aku batubat, aku takutan isuk kalau membuliki pulang. Nah, takut daripada itu, maka atas engkau itu mestinya bercita-cita dan benar-benar bercita-cita pada yang demikian, dan urusan Allah kaina yang menyempurnakannya. Ini sore kamarian, pacul pakaian nang dilarang Allah, pacul, lepaskan baju apa nang dilarang Allah. Nah, ya Allah, hamba tubat kepada Engkau dan hamba bercita-cita, nah, isuk kada memakai lagi ini. Bujur-bujur itu. Nah, kaina Allah akan menyempurnakan itu. Jangan takutan, isuk tu kaina tabulik pulang kaitu gawian, jangan takutan. Fa in atamma fadzakal maqsud min fadlihi, jika Allah menyempurnakan isuk, dia kada mengembali lagi dosa itu, berarti Allah menyempurnakan cita-citanya. Nah, jika Allah menyempurnakan, maka yang demikianlah yang dimaksud min fadlihi, daripada anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa in lam yutimma, jika Allah kada menyempurnakan, misal kita hari ini batubat, bujur-bujur batubat sudah, kada handak lagi, isuk kaina tabulik pulang. Nah, faqad ghufirat dzunubuka salifah kulluha, dosa engkau nang dahulu-dahulu diampuni oleh Allah. Wa takhallasta minha, dan engkau bersih dari dosa-dosa itu, wa tatahharta, dan engkau suci, wa laisa alaika, dan tidak ada lagi dosa atas engkau, illa hadzaz dzambul ladzi ahdastahul an, kecuali dosa yang engkau perbuat sekarang ini. Nah, jadi kada ada ruginya. Pokoknya hari ini aku tobat. Isuk tabulik pulang sakalinya, tabulik pulang. Nah, maka dosa-dosa yang dahulu hapus, tinggal dosa nang hari ini aja pulang. Amun kita sudah badahulu, aku kada kawa batubat nah, soalnya bakal tabulik pulang kaina. Nah, tatuyuk kaina dosa, takumpulan dosa jadinya. Jadi hari ini kita batubat tentang dosa-dosa nang dahulu, perkara isuk amun kita bulik pulang, dosa nang isuk aja, dosa nang semalam sudah habis. Wa hadza huwa ribhul azim, inilah keberuntungan yang besar, wal faidatul azimah, faidah yang besar, al kabirah. Jadi fala yamna'uka khauful aud, janganlah mencegah akan engkau takut bebulik, takut kembali, anit taubah, daripada tobat itu. Jangan takutan, jangan lamah badahulu artinya. Nah, pastikan aja bahwa aku terakhir hari ini memakai nang diharamkan Allah. Aku terakhir hari ini begawi nang diharamkan oleh Allah. Aku terakhir hari ini berbuat yang diharamkan Allah. Terakhir. Nah, andai kata kita mati malam ini, selamat dah, dosa-dosa kita dihapuskan Allah. Andai kata kita malam ini kada mati, isuk dipelihara Allah, selamat sudah kita. Andai kata malam ini kita kada mati, isuk tabulik pulang babuat dosa, sabuting dosa haja, dosa dahulu dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi tobat itu kada ada salahnya. Jangan takutan batubat itu dengan alasan kalau betabulik pulang. Nah, itu tipu daya daripada syaitan. Fa innaka minat taubati abadan baina ihdal husnayain, maka engkau daripada tobat itu selama-lamanya di antara dua kebaikan. Dua kebaikan. Kalaunya Allah bantu, Allah tulung, nah selamat. Kalau Allah kada menolong jua, dosa dahulu sudah habis, dosa hari ini aja tertinggal. Wallahu waliyut taufiq wal hidayah min Minhajil Abidin. Aqsamuz zunub wa kaifiyatu taubatiha, macam-macam dosa. Dosa ini beratus macam labih dan bermacam-macam pula derajatnya dosa itu. Jadi setiap orang yang beriman itu wajib mengenali dosa-dosa itu agar bisa menjauhinya. Karena orang yang tidak kenal dosa, dia pasti akan jatuh ke dalam dosa itu. Jadi wajib belajar nang mana nang ngaran dosa. Oh, nang kaini dosa, nang kaini dosa, nang kaini dosa. Nah, itu dipelajari jua. Jadi bukan hanya sifat 20 yang wajib dipelajari, tapi mengenal dosa itu pun wajib. Karena siapa kada kenal dosa, dia akan jatuh di dalam dosa itu. Nah, man lam ya'rifis syarr waqa'a fihi. Siapa yang tidak kenal akan yang jahat, maka dia akan terjatuh pada yang jahat itu. Nah, ini musannif atau pengarang menjelaskan tentang macam-macam dosa dan cara batubatnya. Dosa ini kaya apa tubatnya, dosa itu kaya apa tubatnya. Wa ammal khuruju anidz dzunubi wat takhallusu minha, fa'lam anna dzunuba fil jumlah salasatu aqsam. Adapun keluar dari dosa, bersih dari dosa, maka ketahuilah bahwa dosa-dosa itu pada kesimpulannya terbagi tiga. Dari sekian ribu macam dosa, kalau disimpulkan menjadi tiga bagian. Ahaduha, salah satunya, tarku wajibatin lahi subhanahu wa ta'ala alaika, meninggalkan yang diwajibkan Allah Ta'ala atas engkau. Meninggalkan kewajiban, meninggalkan yang dipardukan Allah. Min salatin, sambahyang kah tatinggalkan, au saumin, atau puasa kah, au zakatin, atau zakat kah, au kafaratin, atau kafarat kah, au ghairiha, atau selainnya. Nah, apabila dosanya itu berupa meninggalkan yang diwajibkan oleh Allah, maka tobatnya itu sama aja lawan yang dahulu. Menyesali, berhenti, bercita-cita kada akan maulang lagi, ditambah satu, fataqdi ma amkanaka minha. maka engkau qada, engkau bayar yang sesuatu mungkin akan engkau daripadanya. Nah. Sambahyang tatinggal. Nah, batubat, maka musti mangqada. Fataqdi ma amkanaka minha. Puasa tatinggal ada, tobat ditambah lagi mangqada berapa hari ketinggalan puasa itu. Zakat misalnya, kada bazakat setahun, 2 tahun kada bazakat, 3 tahun kada bazakat. Nah, tobat ditambah membayar zakat beberapa kali lipat nang inya kada bayar itu. Nah, bila kada macam itu, kada sempurna lagi tobatnya, masih terkatung-katung lagi tobatnya itu. Orang misalnya handak bajual benda, bajual barang, tawarakan ka situ kamari, satahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun, payu. Laku 5 tahun ditawarkan. Dibayari zakatnya, dikiranya zakatnya sakali haja nitu. Sakali batakun, oh, sakali zakatnya lima kali. Berarti ada hutang lagi ampat kali tu. Nah, dibayari itu. Itu pun disuruh tubat jua. Nah, tubat, menyesal kepada Allah, minta ampun kepada Allah, ditambah lagi bayari itunya. Bila kada dibayari, maka tubatnya kada sampai lagi, kada sempurna. Wasani, yang kedua daripada jenis dosa itu, dzunubun bainaka wa bainallah subhanahu wa ta'ala, dosa antara engkau dan antara Allah subhanahu wa ta'ala. Kasyurbil khamar, seperti minum arak. Wa darbil mazamir, memukul alat-alat musik yang diharamkan. Wa aklir riba, memakan riba. Wa nahwi dzalik, dan seumpamanya. Nah, itu fatandamu ala dzalik, maka tobatnya menyesali yang demikian. Wa tuwattinu qalbak, dan memantapkan engkau akan hati engkau, ala tarkil aud ila misliha abada, atas meninggalkan kembali kepada seumpamanya selama-lamanya. Kadada nang dibayar nitu, kadada nang ditapal nitu. Orang tukang babun umpamanya, orang jadi tukang gambus umpamanya, jadi tukang gitar. Tobat inya kepada Allah karena itu yang diharamkan Allah, tobat. Nah, tobatnya cukup menyesal, jangan lagi, baampih. Dan baniat kada akan babulik baulang lagi. Cukup sudah inggat situ, kadada nang perlu diqadha, kadada nang perlu dibayar itu. Termasuk membuka aurat umpamanya, orang ke pasar biasa kada berjilbab, kelihatan batisnya, kelihatan tangannya, nah, kelihatan rambutnya, bini-bini ini ke pasar, nah, itu urusan dosanya hanya kepada Allah. Tobatnya menyesal, oh, tasalah, aku dimurkai Tuhan mun macam ini, menyesali. Lalu ampih, jangan lagi nang kaya itu dah, jangan lagi. Dan baniat kada maulang lagi, cukup, kadada nang perlu dibayar, kadada nang perlu diqadha itu, karena itu dosanya hanya antaranya dan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, yang ketiga, wasalisu dzunubun bainaka wa bainal ibad, wa hadza asykal wa as'ab. Yang ketiga adalah dosa antara engkau dan antara hamba-hamba Allah Ta'ala. Nah, ini muskil, ini sulit. Ini sulit tobatnya, wa as'ab, dan payah tobatnya ini. Dosa nang bersangkut paut lawan manusia, dosa nang bersangkut paut lawan orang lain. Nah, ini tobatnya kada mudah, tobatnya sulit. Nah, ke situ dulu. Selanjutnya, wahiya aqsam, dan itu pun macam-macam pulang jenisnya. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. La ilaha illallah. Nastaghfirullah. La ilaha illallah. Nastaghfirullah. La ilaha illallah. Nastaghfirullah. La ilaha illallah. Wa natubu ilallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ya ayyuhar rajun minhu syafa'atan, sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi.